Sa enen programa, impay nga likat ta mga manubo ni estudyante ta Divine Word Manubo Cultural Development Academy Foundation Incorporated. Iyaray na sa Pilipinas, panalingin ko'y mga katalagman. Ako'y di ataman yuyuwas, si Kristo na anak no, dawa namin kayuwasan, dawa minogasi, ka namin pangamudyo. Nolikat, gadyan ka namin kasing-kasing, mga pagtuopan, imasulong pagpangaliw ko. Iwasa ko'y doon yung kasubo. Iyaray na sa Pilipinas, panalingin ko'y mga katalagman. Ko'y di ataman yuyuwas, si Kristo na anak no, daw ka namin kayuwasan, daw ka minogasi, ka namin pangamudyo. Nolikat, gadyan ka namin kasing-kasing, mga pagtuopan, imasulong pagpangaliw ko. Iwasa ko'y doon yung kasubo. Pangalang Taaway, Anak, Espiritu Santo. Amen. Ito at Diyos na aming kamahalan sa tibo, maging natayagin sa pagkasa, ng Kristo anak pinubutong ng Ginuota, na ikabulos pinaagin sa Espiritu Santo, inanak ni Maria na Virgen, pigsakit sa suko ni Poncio Pilato, inyag Santo Cruz na matay ninyo, ni Constantino mga minatoy, pagkaputoy ka tinero na bato, migponik niya sa langit, tumingin ko to kalinto sa Diyos na aming kamahalan sa tibo, liga kaya balikan nila grupo kong tumuhoy na tumuho minatoy. Nigdoa sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika ng Simbahan, sa kamitan sa mga santos, sa kapasaytuan sa mga Jose, sa kapanaw niyo ang ginawa na katapusan. Amen. Amoy Lord, no diyato mongoyangin, og sadyaon, kanikon ngadan, og abot ka nami kanikon og gingharian. Katuman, kanikon, pagbuot tinig pa sa pairing yakyangin, kan kononoy, tomatagelo, igogoy no kanami konton edowa, dopasay luakoy, to kanaming mongose, nigiling no, nipasay lukoy, to mongose kanami, dokonakoy, igogoy, to kadotan. Amen. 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 Pagkumayak ka Maria, na puno ka sa grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyahan ka tumubuhin tibo, dabuyahan gajud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ilampo kayo ng masasaya, kung doon sa takna
buyahan ka sa mga buhing tibo, dabuyahan ka jud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria, na inay ka Diyos, ikampo kay makasaya, kung doon lang nga ito namin kamatajon. Amen. Og himaya ka Maria, na puno ka sa grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyahan ka sa mga buhing tibo, dabuyahan ka jud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria, na inay ka Diyos, ikampo kay makasaya, kung doon lang nga ito namin kamatajon. Amen. Himaya to amo ito anak sa Espiritu Santo. Di ka sa sinunggahan ng Diyos na ako na kapagligan o wala katapusan. Amen. Kanunan misteryo to himaya, pagkabanhaw ni Jesus. Amoy noy, no diato mongoyangi, og sadyaon kanikon ngadan, og abutan nami kanikon og gingarian, katuman kanikon, pagbuot dinit pasapay lingdat yangit, kan kononoy, tomatagelong, ibogoy no kanami kontone dowa, lopasay, luwakoy, to kanaming mongose, nigiling no, nigpasalukoy, to mga nakaseka nami, doko nakoy, ibagoy, to kadotan. Amen, amen, amen. Himaya ka Maria, na puno ka to grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan ka ta mga buhin tibo, dubuyahan ka jud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria, ng inay ta Diyos, igampo ko'y makasasaya, kung doon daw tatak na at kanamin kamatajon. Amen. Himaya ka Maria, na puno ka to grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan ka ta mga buhin tibo, dubuyahan ka jud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria, ng inay ta Diyos, igampo ko'y makasasaya, kung doon daw tatak na at kanamin kamatajon. Amen. Himaya ka Maria, na puno ka to grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan ka ta mga buhin tibo, dubuyahan ka jud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria, ng inay ta Diyos, igampo ko'y makasasaya, kung doon daw tatak na at kanamin kamatajon. Amen. Himaya ka Maria, na puno ka to grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan ka ta mga buhin tibo, dubuyahan ka jud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria, ng inay ta Diyos, igampo ko'y makasasaya, kung doon daw tatak na at kanamin kamatajon. Amen. Himaya ka Maria, na puno ka to grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan ka ta mga buhin tibo, dubuyahan ka jud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria, ng inay ta Diyos, igampo ko'y makasasaya, kung doon daw tatak na at kanamin kamatajon. Amen. Himaya ka Maria, na puno ka to grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan ka ta mga buhin tibo, dubuyahan ka jud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria, ng inay ta Diyos, igampo ko'y makasasaya, kung doon daw tatak na at kanamin kamatajon. Amen. Himaya ka Maria, na puno ka to grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan ka ta mga buhin tibo, dubuyahan ka jud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria, ng inay ta Diyos, igampo ko'y makasasaya, kung doon daw tatak na at kanamin kamatajon. Amen. Himaya ka Maria, na puno ka to grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan ka ta mga buhin tibo, dubuyahan ka jud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria, ng inay ta Diyos, igampo ko'y makasasaya, kung doon daw tatak na at kanamin kamatajon. Amen. Himaya ka Maria, na puno ka to grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw.
Buyahan ka ta mga buhin tibo, dubuyahan ka jud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria ng Inay ti Diyos, igampo ko'y makasasaya, kung doon do tatak na at kanamin kamatajon. Amen. Himaya ka Maria, na puno ka to grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan ka ta mga buhin tibo, dubuyahan ka jud kan anak nuno si Jesus. Santa Maria ng Inay ti Diyos, igampo ko'y makasasaya, kung doon do tatak na at kanamin kamatajon. Amen. Himaya to amoy, to anak, do to Espiritu Santo. Likat to sinugdan, kung toon at akna, do mga katuigan no wada katapusan. Amen. O Isus noy, pasayluwa ko'y to kanamin sa Diop, yuwas ako'y to kedyo to impyerno, deha kan tibon mga kalag diya to yangit, hilabion to diya ng inahangyan to ikon kayuoy do panabang. Kan ikadaduan, misteryo to himaya, pagbayaw kay Jesus. Og himaya ka Maria, na puno ka ta grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan ka sa mga buhin tibo, buyahan ka sa anak ng si Jesus. Santa Maria, Inoy to Diyos, ikampo ko'y makasasaya, kung toon do tatakna no kanamin kamatajon. Amen. Og himaya ka Maria, na puno ka ta grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan ka sa mga buhin tibo, buyahan ka sa anak ng si Jesus. Santa Maria, Inoy to Diyos, ikampo ko'y makasasaya, kung toon do tatakna no kanamin kamatajon. Amen. Santa Maria ka Maria, na puno ka ta grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan ka sa mga buhin tibo, buyahan ka sa anak ng si Jesus. Santa Maria, Inoy to Diyos, ikampo ko'y makasasaya, kung toon do tatakna no kanamin kamatajon. Amen. Kung himaya ka Maria, na puno ka sa grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyahan ka sa mga buhin tibo, buyahan ka sa anak ng si Jesus. Santa Maria, Inoy to Diyos, ikampo ko'y makasasaya, kung toon do tatakna no kanamin kamatajon. Amen. Kung himaya ka Maria, na puno ka sa grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyahan ka sa mga buhin tibo, buyahan ka sa anak ng si Jesus. Santa Maria, Inoy to Diyos, ikampo ko'y makasasaya, kung toon do tatakna no kanamin kamatajon. Amen. Kung himaya ka Maria, na puno ka sa grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyahan ka sa mga buhin tibo, buyahan ka sa anak ng si Jesus. Santa Maria, Inoy to Diyos, ikampo ko'y makasasaya, kung toon do tatakna no kanamin kamatajon. Amen. Kung himaya ka Maria, na puno ka sa grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyahan ka sa mga buhin tibo, buyahan ka sa anak ng si Jesus. Santa Maria, Inoy to Diyos, ikampo ko'y makasasaya, kung toon do tatakna no kanamin kamatajon. Amen. Kung himaya ka Maria, na puno ka sa grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyahan ka sa mga buhin tibo, buyahan ka sa anak ng si Jesus. Santa Maria, Inoy to Diyos, ikampo ko'y makasasaya, kung toon do tatakna no kanamin kamatajon. Amen. Kung himaya ka Maria, na puno ka sa grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyahan
po kayo makasasaya. Kung taon, dototak na, no kanaming kamatajon. Amen. Himaya to amoy, to anak, to Espiritu Santo. Likat to sinugdan, kuntoon at akna, do mga katuigan no wada katapusan. Amen. O Isus noy, pasaylo ako'y to kanamin sa Diop, yuwas ako'y to kedyo to impyerno, deha kan tibon mga kalag diya to yangit, hilabion to diya nang inahangyan to ikon kayuoy do panaba. Kan ikatatuyon misteryo to himaya, pagbisita to Espiritu Santo, kay Maria do to mga apostoles. Amoy loy, lo diato mongoyangi. Og sadyaon, kanikon ngadan, og abot ka nami kanikon og ingarian. Katuman, kanikon, pagbuot dinit pasapay lingdat yangit. Kan kononoy, tomatagedong, ibogoy no kanami kontone dowa. Lopasay, luwakoy, to kanaming mangose. Nigiling no, nipasay lukoy, to mga nakaseka nami. Doko nakoy, ibagoy, to kadotan. Amen, amen, amen. Ug himaya ka Maria, napuno kato grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan kato mga buhing tibo, do buyahan gajod kan anak no na si Jesus. Santa Maria, Ina ito Diyos, igampo ko inil makasasaya, kunton o tutak na to kanamin kamatajon. Amen. Ug himaya ka Maria, napuno kato grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan kato mga buhing tibo, do buyahan gajod kan anak no na si Jesus. Santa Maria, Ina ito Diyos, igampo ko inil makasasaya, kunton o tutak na to kanamin kamatajon. Amen. Ug himaya ka Maria, napuno kato grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan kato mga buhing tibo, do buyahan gajod kan anak no na si Jesus. Santa Maria, Ina ito Diyos, igampo ko inil makasasaya, kunton o tutak na to kanamin kamatajon. Amen. Ug himaya ka Maria, napuno kato grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan kato mga buhing tibo, do buyahan gajod kan anak no na si Jesus. Santa Maria, Ina ito Diyos, igampo ko inil makasasaya, kunton o tutak na to kanamin kamatajon. Amen. Ug himaya ka Maria, napuno kato grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan kato mga buhing tibo, do buyahan gajod kan anak no na si Jesus. Santa Maria, Ina ito Diyos, igampo ko inil makasasaya, kunton o tutak na to kanamin kamatajon. Amen. Ug himaya ka Maria, napuno kato grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan kato mga buhing tibo, do buyahan gajod kan anak no na si Jesus. Santa Maria, Ina ito Diyos, igampo ko inil makasasaya, kunton o tutak na to kanamin kamatajon. Amen. Ug himaya ka Maria, napuno kato grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan kato mga buhing tibo, do buyahan gajod kan anak no na si Jesus. Santa Maria, Ina ito Diyos, igampo ko inil makasasaya, kunton o tutak na to kanamin kamatajon. Amen. Ug himaya ka Maria, napuno kato grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan kato mga buhing tibo, do buyahan gajod kan anak no na si Jesus. Santa Maria, Ina ito Diyos,
igampo ko inil makasasaya, kuntoon o tatak na to kanamin kamatajon. Amen. Ug himaya ka Maria, napuno kato grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan katom mga buhing tibo, do buyahan gajod kan anak no na si Jesus. Santa Maria, Ina ito Diyos, igampo ko inil makasasaya, kuntoon o tatak na to kanamin kamatajon. Amen. Ug himaya ka Maria, napuno kato grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw. Buyahan katom mga buhing tibo, do buyahan gajod kan anak no na si Jesus. Santa Maria, Ina ito Diyos, igampo ko inil makasasaya, kuntoon o tatak na to kanamin kamatajon. Amen. Himaya to amoy, to anak, do to Espiritu Santo. Likat to sinugdan, kuntoon at akna, do mga katuiga no wada katapusan. Amen. O Isus noy, pasayloa ko'y to kanamin sa Diop, iwas ako'y to kedyo to impyerno, deha kan tibon mga kalag diya to yangit, hilabion to diya nang inahangyan to ikon kayuoy do panabang. Kan ikaupat na misteryo to himaya, kan pagde kay Berhing Maria diya tiyangit. Amoy loy, lo diya to mongoyangi. Og sadyaon, kanikon ngadan, og abot ka nami kanikon og ingarian. Katuman, kanikon, pagbuot dinit pasak pailing dat yangit. Kan kononoy, tomatagedong, igbogoy no kanami kontone dowa. Do pasay, luwakoy, to kanaming mangose. Nigilindo, nigpasay lukoy, to mango nakaseka nami. Doko nakoy, igbogoy, to kadotan. Amen, amen, amen. O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyan ka to mubaying tibo, buyan gajod kan anak nuno si Jesus. Santa Maria, na inay to Diyos, igampo ko'y makasasaya, kanton do tutak na to kanamin kamatajon. Amen. O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyan ka to mubaying tibo, buyan gajod kan anak nuno si Jesus. Santa Maria, na inay to Diyos, igampo ko'y makasasaya, kanton do tutak na to kanamin kamatajon. Amen. O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyan ka to mubaying tibo, buyan gajod kan anak nuno si Jesus. Santa Maria, na inay to Diyos, igampo ko'y makasasaya, kanton do tutak na to kanamin kamatajon. Amen. O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyan ka to mubaying tibo, buyan gajod kan anak nuno si Jesus. Santa Maria, na inay to Diyos, igampo ko'y makasasaya, kanton do tutak na to kanamin kamatajon. Amen. O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyan ka to mubaying tibo, buyan gajod kan anak nuno si Jesus. Santa Maria, na inay to Diyos, igampo ko'y makasasaya, kanton do tutak na to kanamin kamatajon. Amen. O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyan ka to mubaying tibo, buyan gajod kan anak nuno si Jesus.
Santa Maria na inay ti Diyos, igampo koin makasasaya, kanton do tutakna to kanamin kamatadyon. Amen. O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyan ka to mubayin tibo, dabuyan gajod kan anak nuno si Jesus. Santa Maria na inay ti Diyos, igampo koin makasasaya, kanton do tutakna to kanamin kamatadyon. Amen. O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyan ka to mubayin tibo, dabuyan gajod kan anak nuno si Jesus. Santa Maria na inay ti Diyos, igampo koin makasasaya, kanton do tutakna to kanamin kamatadyon. Amen. O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyan ka to mubayin tibo, dabuyan gajod kan anak nuno si Jesus. Santa Maria na inay ti Diyos, igampo koin makasasaya, kanton do tutakna to kanamin kamatadyon. Amen. O gimaya ka Maria, puno ka to grasya, kan Ginoong Diyos doon ikaw. Buyan ka to mubayin tibo, dabuyan gajod kan anak nuno si Jesus. Santa Maria na inay ti Diyos, igampo koin makasasaya, kanton do tutakna to kanamin kamatadyon. Amen. Himaya to amoy to anak to Espiritu Santo, lika to sinugdan, kanton no takna, dumungo katuigan, no wada katapusan. Amen. O Jesus noy, pasayloa ko'y to kanamin sa Diop, iwas ako'y to kedyo to impyerno, deha kan tibon mga kalag diya to yangit, hilabion to diya nang inahangyan to ikon kayuoy do panabang. Kan ikalimang misteryo to himaya, kan pagkuruna ki Maria, isip pray na tiyangit do to pasak. Amoy loy, no diyato mongoyangi, og sadyaon, kanikon ngadan, og abot ka nami kanikon og ingarian, katuman, kanikon, pagbuot dinit pasak pailing dat yangit, kan kononoy, to matagedong, igbogoy no kanami kontone dowa, do pasay luwakoy, to kanaming mga se, nigiling no, nipasay lukoy, to mga nakaseka nami, doko nakoy, ibagoy, to kadotan. Amen, amen, amen. O himaya ka Maria, na puno ka ta grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw, buyahan ka ta mga bahintibo, daw buyahan gajed kan anak no si Jesus. Santa Maria na inay ti Diyos, igampo koin makasaya, kanton no tutakna to kanamin kamatadyon. Amen. O himaya ka Maria, na puno ka ta grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw, buyahan ka ta mga bahintibo, daw buyahan gajed kan anak no si Jesus. Santa Maria na inay ti Diyos, igampo koin makasaya, kanton no tutakna to kanamin kamatadyon. Amen. O himaya ka Maria, na puno ka ta grasya, kan Ginoong Dios doon ikaw, buyahan ka ta mga bahintibo, daw buyahan gajed kan anak no si Jesus. Santa Maria na inay ti Diyos, igampo koin makasaya, kanton no tutakna to kanamin kamatadyon. Amen. O himaya ka Maria, na puno ka ta grasya,
kan Ginoong Dios daon ikaw, buyahan ka ta mga bahin tibo, daw buyahan gajed kan anak no na si Jesus. Santa Maria, no inito Diyos, igampo ko nun makasaya, kunto no tutak na to kanamin kamatajon. Amen. Og himaya ka Maria, napuno ka ta grasya, kan Ginoong Dios daon ikaw, buyahan ka ta mga bahin tibo, daw buyahan gajed kan anak no na si Jesus. Santa Maria, no inito Diyos, igampo ko nun makasaya, kunto no tutak na to kanamin kamatajon. Amen. Og himaya ka Maria, napuno ka ta grasya, kan Ginoong Dios daon ikaw, buyahan ka ta mga bahin tibo, daw buyahan gajed kan anak no na si Jesus. Santa Maria, no inito Diyos, igampo ko nun makasaya, kunto no tutak na to kanamin kamatajon. Amen. Og himaya ka Maria, napuno ka ta grasya, kan Ginoong Dios daon ikaw, buyahan ka ta mga bahin tibo, daw buyahan gajed kan anak no na si Jesus. Santa Maria, no inito Diyos, igampo ko nun makasaya, kunto no tutak na to kanamin kamatajon. Amen. Og himaya ka Maria, napuno ka ta grasya, kan Ginoong Dios daon ikaw, buyahan ka ta mga bahin tibo, daw buyahan gajed kan anak no na si Jesus. Santa Maria, no inito Diyos, igampo ko nun makasaya, kunto no tutak na to kanamin kamatajon. Amen. Og himaya ka Maria, napuno ka ta grasya, kan Ginoong Dios daon ikaw, buyahan ka ta mga bahin tibo, daw buyahan gajed kan anak no na si Jesus. Santa Maria, no inito Diyos, igampo ko nun makasaya, kunto no tutak na to kanamin kamatajon. Amen. Og himaya ka Maria, napuno ka ta grasya, kan Ginoong Dios daon ikaw, buyahan ka ta mga bahin tibo, daw buyahan gajed kan anak no na si Jesus. Santa Maria, no inito Diyos, igampo ko nun makasaya, kunto no tutak na to kanamin kamatajon. Amen. Himaya to amoy, to anak, do to Espiritu Santo. Likat to sinugdan, kuntoon at akna, do mga katuigan no wada katapusan. Amen. O Jesus noy, pasaylo ako'y to kanamin sa Diop, yuwas ako'y to kedyo to impyerno, deha kan tibon mga kalag diya to yangit, hilabion to diya nang inahangyan to ikon kayuoy do panabang. O himaya karay na, inay to kayuoy, kinabuhi daw kinatamis, ikaw kan bigyaw manoy, nigyaho ka ikaw, mangay nilang anak ni Eva, nigpangupaw ko'y, nigantos na yuhaan, kani, ilingi na kanami, kanikon mata no mayuyuyon, daw tapos tasiin pagantos, ipakita kanami kan anak no na si Jesus, kan maghop, kan mayuyuyon, daw matamis na Berhing Maria. Igampo kay no na Santa Inay to Diyos. Agon nagkahinang kay takos sa mga piksaad ni Kristo. Og ampo ki. O Isus, nabugtong anak to Diyos, pinaagi to kandin kinabuhi, kamatajan do pagkabanhaw, no nigbagoy to gasa to kayuwasan, ibagay, nigampo kay na pinaagi to paghinulsul to siin mga misteryo to rosaryo, to hayang do na Berhing Maria, no kasunod noy to nakoy kan pighindo, do agapudo to nakoy kan pigsaad, pinaagi ni Heso Kristo na Ginoonoy. Amen. Padan kan sagradon tabang ug pabilin kanunay ita. Amen. Padan kan mga kalag to mga matinuuhan ug panaw duma ta kayo ita Ginoo na ug pahuway na malinawan. Amen. Padan kan grasya tayangit ng Dios kan amoy anak do Espiritu Santo ug andini ita kanunay. Amen. Berhin Maria, igampo ko'y no, mga panuway, pandapigi ko'y no. Ave, Ave, Ave Maria.
et